Ok. T'as-tu un rendez-vous avec ton gars? Tony demande au restaurant si vous faites Tony restaurant, merci. Merci.
Scannez vos articles maintenant. Excusez-moi. Il y a ceux-là, je sais que c'était indiqué à 4,99. Ceux-là, il n'y avait pas de prix en avant. Fait que je sais pas si c'est parce que c'est différent ou pas, mais je vais juste prendre celle-là. OK. Est-ce que je peux tester celle-là pour savoir aussi? Merci. Quelque chose, ça se peut, ça se voit avant.